Aloha nui kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, e nā hoa hānau, um, nā hoa like ʻole uh, e mea, um, kākoʻo pū ana i kēia wā kula kāpaki. Uh, mahalo nui no ka hui ʻana me kākou, ma, me mākou. Uh, no laila, e hoʻomaka kākou a uh, na Ahulani e um, pule wehe no kākou. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua o ka lani, ke Akua o ka honua, ke Akua o nā, nā keiki a pau. Um, eia mai mākou e ʻākoakoa ana no ka, uh, no ka hoʻonani ʻana iā ʻoe a me kou mau mea a pau i haku ʻia no mākou. Uh, e ʻoluʻolu, e ke Akua, e pōmaikaʻi mai iā mākou i kēia lā kāpaki. Um, i loko o kā mākou walaʻau ʻana i kāu ʻeuanelio. A e ʻoluʻolu, e hoʻouna mai i ka ʻUhane Hemolele, e pā ko mākou mau naʻau pākahi i ka ʻoiaʻiʻo. A e ʻoluʻolu, e kōkua mai um, iā mākou a pau e, um, e hoʻomau a e noke a i ka hoʻi ʻana mai o Iesū i ka honua nei. A ʻoluʻolu e pōmaikaʻi i nā i kāu mau keiki um, ʻauana, nā mea nele i ka pono ʻole, a, a e um, kōkua iā mākou e lilo i kou mau, ma, kou mau lima, kou mau wāwae ma kēia honua nei. A eia kā mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Um, no laila, kekahi hoʻolaha mai poina ʻo, i, ʻo Pepeluali, ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, e kaʻana aku uh, i kēia kula kāpaki me nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, a kākoʻo mai, a e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo kekahi, a ʻo kā kākou hoa kipa kēia lā, ʻo Kawehi. Aloha e Kawehi. Aloha nui kākou. Mahalo nui uh, ke komo ʻana uh, ma kēia kūkā kamaʻilio. A no laila e Lono, uh, nāu nō e aʻo mai iā mākou. Mahalo. Aloha mai kākou. E, ʻae. Naʻu nō, a noʻu nō ke kuleana e aʻo i ke kula kāpaki i kēia lā, e nānā kākou iā Kinohi, mokuna ʻeono a i ka 11 a me Mose ʻewalu. A e kūkā kamaʻilio ana kākou no kēia kanaka. He kāula ʻo ia, ʻo ia hoʻi ʻo Noa. A ʻo wai lā ʻo Noa? A ma kēia paukū, ʻōlelo ʻia, pēlā i loaʻa ai iā Noa ka ʻoluʻolu ʻia i mua o nā maka o ka Haku, no ka mea, he kanaka pono ʻo Noa, a ua hemolele i loko o kona hanauna, a hele pū ihola ʻo ia me ke Akua. A pēlā hoʻi kāna mau keiki kāne ʻekolu ʻo Sema, Hama, a me Iapeta. E noʻonoʻo iki kākou no ka moʻokūʻauhau piha o Noa, ʻo wai lā kona mākua kāne, ʻo wai lā kona kupuna, a inā noʻonoʻo kākou i ka haʻawina i kēlā pule aku nei, ʻo ia hoʻi, ua kamaʻilio kākou no ʻEnoka. A ʻo ʻEnoka ka, ke kupuna kāne kuakahi o Noa. Pēlā nō hoʻi, ʻo, ʻo ʻEnoka, Lameka, Metusala, a laila ʻo Noa. No laila ʻo Noa ke, ka moʻopuna, ka moʻopuna kuakahi o ʻEnoka. A mai poina ia, mai poina kākou i ka pelika paʻa mau i loaʻa nō hoʻi iā iā Noa, a iā ʻEnoka, kala mai iaʻu iā ʻEnoka, a me ka me ka kūlanakauhale, kūlanakauhale o ʻEnoka, ʻeā. Kapa ʻia kēlā kūlanakauhale, ʻo ia hoʻi ke kūlanakauhale hemolele. o ka Haku, a ua lawe ʻia lākou i luna i ka, i ka lani, i ka poli o ke Akua. No laila, e noʻonoʻo kākou, ʻo kēia kanaka ʻo Noa, he kanaka pono nō ia, a ua hemolele ʻo ia i loko o kona hanauna. No laila, e hoʻohālikelike iki kākou i kekahi mau paukū i loko o Kinohi a me Mose. He me, he mea kōkua ʻo Mose i ka hoʻākāka ʻia ʻana o kekahi mau mea ʻano pōwehiwehi, ʻaʻole maopopo i ke kanaka e nānā kākou i kekahi laʻana. Aia nō ma Kinohi, mokuna ʻeono, a me ka paukū ʻeono. E hoʻohālikelike kākou a e, e noi aku wau i kekahi e heluhelu mai. A e, a, e Kawehi, e noi aku wau iā ʻoe e heluhelu mai i kēia mau paukū ʻelua. Akā, ma mua o ka heluhelu ʻana, wehewehe iki wau no Noa. ʻIke kākou a kēia moʻolelo o Noa, ʻeā? Aia nō ʻo Noa e, e noho ana ma ka, ma ka, ma ka honua nei, a ua māhuahua aʻe ke kanaka o ka honua nei, a ua ʻino nō. Ua ʻinoʻino nō hoʻi ke kanaka, ua komo nō hoʻi ka hewa a me ka ʻinoʻino i loko o ke kanaka, a ʻaʻole i hauʻoli ke Akua. Akā, ʻano No laila, ua kauoha ʻia ʻo Noa e kūkulu i kekahi hale lana. A, ma laila nō au e, e hoʻōki ai i ka moʻolelo e, e mau ana nō ma hope. Akā, inā hiki iā ʻoe e Kawehi, ko kākou hoa kipa i kēia lā, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu mai i kēia mau paukū ʻelua. Mahalo. A mihi ihola ʻo Iēhova i kāna hana ʻana i nā kānaka ma luna o ka honua, a ua ʻehaʻeha kona naʻau. A laila, Mose ʻewalu 25, mihi ihola ʻo Noa, a ua ʻehaʻeha kona naʻau no ka, no kā ke Akua hana ʻana i ke kanaka ma luna o ka honua, a ua kaumaha ʻo ia ma ka naʻau. E, mahalo e Kawehi. E Kawehi, pehea kou, kou heluhelu ʻana, kou ʻike ʻana i kēia mau pū, paukū? Pehea i loli ai ka moʻolelo ma waena o kēia mau paukū? Pehea i, i hoʻākāka ʻia ai kēia paukū o Mose? Ka ʻokoʻa, ʻo ia ka nīnau. ʻAe. Uh, well, e nānā mua, ʻike mua wau i nā mea i ʻano launa a like ma waena o nā mea ʻelua. Um, koe uh, akāka o ka paukū a Mose ke akāka nei ʻo ia i ke ʻano o ka naʻau, ka kaumaha, a me ka wehe pū ma kinohi, akā ua ʻoi aku ka hāpai ʻia o kēlā manaʻo um, ma waho aku o ka ʻehaʻeha o ka naʻau, ke ʻano o ke kaumaha kekahi. Um, a ʻōlelo hou na um, ʻūmela ʻano ua i kēlā a ua pā nui ʻia ka hopena o kēlā hana iā ia. E mahalo e Kawehi. Kala mai iaʻu a ua hiki ʻole ke, ke, ke lohe i kekahi o kāu mau ʻōlelo. A no ka mea, ua wāwā nō hoʻi kāu ʻōlelo. ʻAʻole pilikia. E, e hoʻomau ana kākou, akā no ka, no, eia kuʻu man, uh, wahi manaʻo pōkole. Eo? Kala mai iaʻu. A inā ʻike kākou i ka paukū o Kinohi, ʻōlelo ʻia, mihi ihola ʻo Iēhova i kāna hana ʻana. A ʻike kākou he hemolele maoli nō ʻo ke Akua, ʻaʻole, ʻaʻole pono e mihi. ʻAʻole pono ʻo ke Akua e mihi i ke kanaka, akā pono ke kanaka e mihi ma mua o ke Akua. No laila, ua hoʻākāka ʻia ma Mose a no ke ʻano o Noa, ʻeā, he kanaka pono ʻo ia, ua mihi ʻo ia, a ua ʻehaʻeha kona naʻau, a no. kā ke Akua hana ʻana i ke kanaka ma luna o ka honua, no ka mea, ua nui, ua māhuahua aʻe ke kanaka a noho lākou ma loko o ka noho hewa, eh, i loko o ka hewa. No laila, ua kaumaha ʻo ia ma kona naʻau. A inā noʻonoʻo kākou, ua like nō hoʻi kona kupuna kāne kuakahi ʻo ʻEnoka ʻeā, ua hele a kaumaha kona naʻau i ka ʻike ʻana i ka nui hewa o kānaka. No laila, e kamaʻi, e kamaʻilio iki kākou, e kamaʻilio kākou, ʻaʻole e kamaʻilio iki, e kamaʻilio kākou no kēia mea ʻo ka mihi. No ka mea, ua ʻike nō hoʻi ʻo Noa i ka hewa o kānaka, a laila ʻo kāhea aku, kāhea akula ʻo Noa i nā keiki a kānaka e mihi lākou e pono ai. A, ʻaʻole lākou i māliu mai i kāna ʻōlelo. ʻO i ka ʻōlelo ʻia ʻana, ʻaʻole lākou i hoʻolohe i kāna ʻōlelo. No laila, eia nā nīnau a kākou e kamaʻilio ai, no ke aha, kala mai iaʻu i ka kikohewa, no ke aha he mea koʻikoʻi ka mihi ʻana o kānaka? A, he aha ia mea ʻo ka mihi i ko kākou poʻe kūpuna, ko kākou poʻe kūpuna Hawaiʻi? No laila, E ʻoluʻolu ʻoukou e hōʻike mai i ko ʻoukou mau manaʻo no ke aha he mea koʻikoʻi ka mihi ʻana o kānaka. ʻO ka mihi, um, pili kēlā i ka i ke ʻano haʻahaʻa. A no laila, um, he ala e mea e hoʻoponopono um, a e ʻike leʻa i ka hewa o ke kanaka um, a me ka ʻiʻini e hana kūpono, e ʻimi i ke ala kūpono. ʻAe, pololei. Pe, he mau keiki kāu, e? E Kawehi. ʻAe. Pehea inā ʻaʻole hana hewa, akā inā ʻaihue paha kekahi, kekahi kamaiki, ke kanakē, eh? Mai kona palala o Tita mā, a pehea, pehea kona naʻau, mihi aku ka pepe i ka hiapo o ka ʻohana, hea, pehea ke keiki? Maʻalahi, paʻakikī ka, ka mihi ʻana? No kaʻu keiki muli loa, ʻo ia ka ke aliʻi wahine o ka hale, no laila pono wau e maikaʻi kēia nīnau no ka mea, ʻano lula ʻo ia ma luna o nā keiki ʻē aʻe. ʻO ia. A ma ka nui, hoʻopailani wau iā ia, a, a, haʻi wau i nā keiki ʻē aʻe, hoʻokuʻu wale. Okay? Hoʻokahi kaikamahine o ka ʻohana wale nō, hoʻokuʻu wale, ʻaʻole pono ʻoe i kēlā mea, e ʻimi ʻoe i kekahi mea ʻē aʻe e pāʻani ai ʻole. Akā, ʻaʻole paha kūpono kēlā hana i, i mea um, a iā ia e manaʻo, hiki iā ia ke loaʻa i kēlā me kēia mea e like me kona makemake. No laila, akā, um, me ka ʻoluʻolu nā um, nā keiki ʻē aʻe, you know, paʻakikī akā ʻike wau, aloha nui lākou iā ia, no laila, ʻae, okay mama, hāʻawi wau iā ia i koʻu mea pāʻani a laila, pāʻani me ia ma hope mai. Akā, um, yeah, he haʻawina maikaʻi kēia uh, ma ke ana he makua, uh, mea nui ka ʻike ʻana o nā keiki um, i ka manaʻo o ka mihi um, a e hoʻohaʻahaʻa iā lākou iho um, a e hilinaʻi i ke ʻano o ka naʻau inā hiki iā lākou ke ʻike i ka ʻeha o kekahi kanaka a i ʻole ka hemahema o ko lākou hana, pēlā paha lākou e ʻike i ka pono o ka mihi ʻana. Oh, mahalo iā ʻoe e Kawehi no kēlā mau manaʻo a a maikaʻi ka hānai ʻia ʻana nā kaikunāne e mālama, e lawelawe i ka pōkiʻi, eh, i ke kaikamahine, ke aliʻi wahine o ka ʻohana. Maikaʻi kēlā. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, a ʻaʻole he mea maʻalahi i ka haʻi ʻana i ka ʻoiaʻiʻo, eh, ka mihi ʻana ma mua o kanaka. No laila, i ke au o ka manawa, e like me kā kākou i aʻo ai i kēlā pule kēlā pule aku nei, i ke au o ka manawa, a e, e, e ulu kākou, e kupu aʻe kākou, e mihi kākou kekahi i kekahi. A he manaʻo hou, he manaʻo hou aʻe ko kekahi no kēia mea o ka mihi? He manaʻo koʻu. Eō. A. Ma kēia pōʻaiapili, ʻae, ua hana hewa ka poʻe ma ka honua nei a e mihi ko lākou e pono ai, ʻeā. Akā, no nā kānaka ʻaʻole ʻinoʻino, e like me kākou paha, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike, akā, um, he mea, he mea ka mihi e pono ai kākou a pau. Um, ʻaʻole no nā mea nui, nā hewa nui, akā, iaʻu, ʻo ka mihi, ka huli hou ʻana iā Iesū, ka huli hou ʻana a ka ka holo mua ʻana, ka hele ʻana i mua a hiki i kona i kona alo. ʻEā, no laila, um, hiki nō iā kākou a pau ke mihi i kēlā lā kēia lā. Um, ʻike kākou ʻaʻole, ʻaʻole hemolele, akā inā hiki iā kākou ke nalu a i ʻole noʻonoʻo pono ma ka hopena o ka lā a hoʻāʻo e hoʻoponopono i ka lā aʻe a i ʻole you know, ʻano um, hana i nā mea liʻiliʻi kēlā lā kēia lā i hiki iā kākou ke um, ʻike i ka nani o ke Akua, a i ʻole a hiki i kā kākou kū, ko kākou kū ʻana i mua ona, um, he mea kūpono no kākou a pau. Um, ʻaʻole no nā, no nā kānaka hana hewa wale nō, akā no nā kānaka, no nā keiki a pau a ke Akua, no ka mea ʻaʻole hemolele kākou. No laila, ʻaʻole, ʻaʻole kākou a pau hele i ka pīhopa no ka mihi ʻana, akā, kēlā lā kēia lā, hiki iā kākou ke hoʻoponopono a hoʻāʻo hou i kēia, i ka lā aʻe e, e hoʻoikaika, e hoʻokāʻo ai i kā kākou pule, i kā kākou, kā kākou hana. He, he manaʻo no kākou a pau. E. Oh, he manaʻo nui kēlā, he manaʻo koʻikoʻi kēlā e, e Ahulani. Mahalo ka wehewehe ʻana mai i ka ʻokoʻa ma waena o ka hemahema a me ka hewa. ʻEā, he, he ʻokoʻa nō. Hemahema kākou a pau, a i kou wehewehe ʻana mai, ua ʻike wau i kekahi wahine, i kekahi kanaka e hula ana. ʻIke kākou ke kāholo, ʻeā, o ka hula, ka holo ʻākau, ka holo hema. A kekahi manawa, ʻeā, ka holo hemahema. He hemahema ka hula ʻana, akā ʻaʻole kēlā he hewa. He, he, ma ka ʻōlelo haole kapa ʻia kēlā two left feet, ʻeā, ma ka hula ʻana. No laila, hemahema, hemahema nō hoʻi kēlā kanaka. ʻIke kākou, um, Kekahi, kekahi manawa, huikau kākou i ke ʻano o ke Akua, a ua lohe wau no kekahi paukū, ua hānau ʻia ke keiki i loko o ka hewa, ʻeā, ma muli o ʻAdamu me lā, uh, ʻEva. Akā, ʻo ko kākou mea e manaʻoʻiʻo nei, ʻaʻole. ʻAʻole hānau ʻia ke kamaiki, ke keiki i loko o ka hewa. Hmm. Hemahema paha, he mau nāwaliwali paha ko kēlā keiki ma ka hānau ʻana. Akā, hānau ʻia ma ka honua hemahema, kēia eh, manawa, ʻaʻole hānau ʻia i loko ka, ka ke kīhāpai maʻemaʻe, hānau ʻia i loko ka, ka honua hemahema paha. ʻAe, ʻae. He mau hemahema ko kākou, ʻeā, ma ka hānau ʻana a hiki i ka pau ʻana, akā ʻaʻole he hewa. No laila, he, he ʻokoʻa kēlā, ka hewa a me ka hemahema. Mahalo. He manaʻo hou aʻe? And ʻano launa kēlā manaʻo me ka nīnau ʻelua. ʻEā. Yeah. Mihi kākou a kapa ʻia kēlā ka hoʻoponopono, ʻeā? Hoʻoponopono iki, hoʻoponopono iki, ʻaʻole, like, oh, kala ʻia, oh, ʻaʻole nānā hou, like, hoʻoponopono, kēlā lā, kēia lā, e ʻaʻole, yeah, ʻaʻole, inā kala ʻia, ʻaʻole hoʻokuʻu wale, akā hoʻoponopono, yeah, hoʻoponopono hoʻi mai, hoʻi hou ma ke ala kūpono. ʻO ka mea nani o ka hoʻoponopono, ʻo ia hoʻi i ka nānā, ka nānā aku i ka naʻau o ke kanaka, ʻeā, inā ʻehaʻeha, inā kaumaha, he kumu, he kumu ko laila no ka ʻehaʻeha a me ka kaumaha. No laila, ʻo ka hoʻoponopono ka mea e e kōkua aku i kēlā keiki, i kēlā kanaka, ʻeā. Ua lohe wau i kekahi kupuna e wehewehe mai ana iaʻu no ka hoʻoponopono kēlā me kēia lā ma kona hale. Mea mai ʻo ia i ka piʻi ʻana o ka lā, ʻo ia ka wā e hoʻomaikaʻi aku ai i ke Akua. A laila i ka nāpoʻo ʻana o, o ka lā, ʻo ia ka wā e mihi ai. Ka nāpoʻo ʻana o ka lā, ʻo ia ka wā e mihi ai. i nā hewa a me nā hemahema o ka lā. A ʻano, ʻano like me kāu ʻōlelo e, e Ahulani, e, he mea nani ka hoʻoponopono, ka mihi ʻana i loaʻa nō hoʻi ke kala ʻia ʻana o kākou a pau loa. I hoʻokahi ka puʻuwai, i hoʻokahi ka manaʻo. Mahalo iā ʻoukou a pau. E hoʻomau ana kākou i ka moʻolelo. Uh, e wehewehe ana nō au, ʻaʻole paha hiki iā ʻoukou ke ʻike, e stop ana wau i ka mea, i ʻike nō hoʻi ʻoukou i kaʻu i kākiʻi ai a he kumu wau no laila e wehewehe iki ana wau no ka moʻolelo o a uh, Noa. Inā mamake kekahi o ʻoukou e wehewehe mai hiki nō. He moʻolelo hoihoi loa kēia. No laila, A ua kauoha ʻia ʻo Noa e kūkulu i hale lana, ʻo ia hoʻi kekahi moku, e kāpili ʻia i kekahi hale lana no ka mālama ʻana i kāna ʻohana no ka mea, ua, ua komo ka hewa i loko o kānaka. No laila, ua hōʻiliʻili ʻia nā manu o ka lani, nā holoholona o ka honua, nā mea kolo, nā mea like ʻole o ka honua, a ʻelua mau mea e like me kēia, e ʻōlelo ʻia ana e heluhelu ana kākou i kēia mea, akā no 40 mau lā ua hōʻua ʻia, ua iho mai ka ua, no 40 mau lā, a puka mai lā nō hoʻi ka wai kahe. A ia manawa, komo nō hoʻi ka ʻohana o Noa, a kāna ʻohana, e komo ana kāna ʻohana i loko o kēia hale lana, i palekana nō hoʻi lākou mai ke kai kahinaliʻi, e, mai ka wai kahe. No laila, ua uhi ʻia, ua uhi ʻia ka honua a pau loa, a hoʻolana nō hoʻi kēia hale lana. A laila, ma hope maila huahuaʻi nā wai, nā puna wai i kahi hohonu, a no ʻehiku mau lā, ai nō kala mai iaʻu. ʻAʻole wau e, e, e hōʻike ana i ka moʻolelo holoʻokoʻa, akā no ka manawa lōʻihi, ua noho ka ʻohana o Noa i loko o kēia hale, hale lana. A i ka pau ʻana, a i ka pau ʻana o nā kānaka a me nā mea kolo a me nā holoholona i ka make, a i ka wai kahe, ua, ua, ua wehe ʻia ka lani ma kekahi ʻano, a ua wehe ʻia nō hoʻi ka puka o kēia hale lana. A hea aku ʻo Noa i kekahi manu, kekahi manu nūnū e hele aku e nānā nō hoʻi no ka ʻāina. He lele nō hoʻi kēia manu lele, a manu nēnē, hoʻi hou mai, ʻaʻole. No laila, i ka manawa ʻelua, hoʻouna hou ʻia kēia manu nēnē, a hoʻi hou mai me kekahi mea i loko o kona waha. A he, he aha ia mea? ʻO ia hoʻi, he lau ʻoliva. He lau ʻoliva. A kapa ʻia kēia lau ʻoliva, he, he hōʻailona kēia no ka maluhia. No laila, e, e nānā, ʻo ia ka moʻolelo, a laila, ua maloʻo nō hoʻi ka ʻāina, a mai ka wai kahe mai, a ua hiki nō hoʻi ke, ke ola mau i ka lāhui kanaka ʻeā ma ka honua nei. No laila, e heluhelu kākou, e Keliʻikanoe, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū, a paukū ʻelua, me ka manaʻo, um, i kekahi manawa, ʻaʻole kākou ʻike i ke kumu no nā kauoha o ke kāula, ke kumu no nā kauoha o ka Haku. No laila, no ke aha he mea nui ka hahai ʻana i ka ʻōlelo a ke kāula? E ʻoluʻolu e Keliʻikanoe, e hoʻopuka i kou leo. ʻAe, hiki nō. ʻO nā holoholona maʻemaʻe a pau, e lawe pāhiku aku ʻoe iā lākou me ʻoe, i ke kāne me kāna wahine, a ʻo nā holoholona maʻemaʻe ʻole, e pāpālua, he kāne me kāna wahine. ʻAe. No laila, i kekahi manawa, ʻaʻole kākou ʻike i ke kumu no nā kauoha o ke kāula. E Keliʻikanoe, no ke aha he mea nui ka hai, ka hahai ʻana i ke kauoha, nā kauoha, ka ʻōlelo a nā poʻe kāula? A i koʻu manaʻo, a he mea nui a he mea koʻikoʻi ka hahai ʻana i nā kauoha o ke kāula no ka mea, ʻo ia ka waha o ke Akua ma ka honua. A he leo kona e like me kā ke Akua, ko ke Akua. No laila, inā ʻōlelo ke kāula i kekahi kauoha iā kākou, ʻo ia ka manaʻo o ke Akua. A no laila, um, hoʻohiki kākou e, e hoʻolohe i ke Akua a lilo ʻo ka kākou kona ʻelele ma ka honua a me ka hoʻohiki ʻana i ke Akua me kēlā, a e, e hoʻolohe a e hoʻokō kākou e like me ka nui hiki o ka, o ka pololei, nā mea a pau, nā kauoha a, a ke kāula. Mahalo e Keliʻikanoe. Pehea kākou inā hoʻohālikelike kākou i kēia mau lā? ʻEā, ai ke manaʻoʻiʻo nei kākou i ke ola nei a nā kāula a me nā ʻaposetolo i kēia mau lā ʻo Pelekikena Nelikona, uh, President Nelson ma ka ʻōlelo haole, Pelekikena Nelikona, he kāula ʻoiaʻiʻo ʻo ia a he aha kekahi o kana mau kona mau manaʻo i, ho, i hoʻopuka mai nei a pehea kākou inā hoʻohālikelike kākou i kāna ʻōlelo no kākou iho i kēia mau lā. He manaʻo paha ko kekahi? Hiki iaʻu ke paʻi. ʻAe. No ka mea, um, he nīnau maikaʻi kēia, ʻoiai ma kēia paʻakikī ka ʻike i ka a nui nā mea e hoʻolaha ʻia ma ka lele pō, ma ka nūhou, a um, ka mea ʻoiaʻiʻo, a no laila, mea nui e um, hoʻolohe i ke kāula i kona mau kauoha ʻoiai he lamakū ʻo ia i loko o ka pōʻeleʻele o kēia wā. Um, aia iā ia ka, ka ʻike e pono ai iā um, kākou um, e mea e hoʻokele i kēia i ke kai māʻokiʻoki hoʻi, ʻeā, um, na ke kāula e hōʻike i ke ala uh, kūpono. Um, ʻo ka paʻakikī o kēlā, inā ʻaʻole ʻoe ʻike leʻa uh, ke kumu o kekahi mea hiki ke ʻano manaʻo, oh, pehea lā e hana ai, you know, pehea e hahai wale akā ʻaʻole ʻike leʻa i ka hopena. A ma laila uh, ka pono e, e hilinaʻi um, a e, ʻo ia ke kumu hāpai ʻia ka lima e, e kākoʻo i ke kāula a me nā alakaʻi ʻē aʻe o ka hale pule me ka manaʻo o ke Akua ke poʻo o kēia hale pule e ke kāpena hoʻi o, o ka waʻa. Um, a no laila, yeah, keu hoʻi ma kēia wā maʻi ahulau, ʻike wau i ke koʻikoʻi o ka hahai ʻana i, um, i ke kāula o ka hale pule, ʻoiai ʻaʻole hemolele nā kānaka, um, akā me ke kōkua o ka Haku a me kona um, alakaʻi lawelawe ʻo ke kāula hoʻi, he kōkua kēlā iā kākou. Oh, mahalo kēlā manaʻo maikaʻi a ua nani nō kou uh, kou wehewehe ʻana i kēlā manaʻo ma ka ʻōlelo makuahine. ʻŌlelo mai ʻoe ʻo ke kāula he lamakū ʻo ia i loko o ka pōʻeleʻele. Nani kēlā manaʻo. A ʻike nō hoʻi wau i he makapō kākou ma kekahi ʻano, eh? Hoʻomakapō ʻia i nā, nā mea like ʻole o ke ao nei, eh? Ka puni maka paha, ka puni leʻa, nā mea like ʻole o kēia ao. No laila, e like me kāu ʻōlelo, um, he kekahi manawa huikau kākou ʻaʻole kākou ʻike i ke kumu a a ʻaʻole kākou ʻike i ka hopena o nā mea akā e like me uh, ka ʻōlelo ʻia ʻana ma mua eh, piʻi aʻe nō hoʻi nā poʻe kāula i ka ʻānuʻu i ka i ka ka piko ka wēlau kala mea i ka, ka piko kiʻekiʻe loa o ka mauna. No laila, inā piʻi aʻe ʻo ia i ka mauna o ka hemolele, ʻeā, hiki iā ia ke ʻike i. i ka honua, i ke ola kāhelahela paha, ʻaʻole wau ʻike ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he aha kaʻu e pehea e wehewehe ai, akā inā aia nō ke kāula ma kēlā piko o ka o ka mauna, hiki iā ia ke ʻike i nā mea a ka a kākou kānaka ke ʻike ʻole, ke ʻike ʻole. No laila, ma kekahi ʻano, he mea maikaʻi, he mea ʻaʻole he mea paʻakikī i ka hahai ʻana i ka ʻōlelo a ke kāula. A he laʻana, he, he manaʻo koʻu i kēlā makahiki aku nei ma ka wā uh, Kalikimaka, e, ʻelua makahiki aku nei, ka wā Kalikimaka, ua hōʻike ʻia e ke kāula i kahi manaʻo e mahalo aku, e hōʻike i kou mahalo, i kou naʻau hoʻomaikaʻi i kēlā me kēia lā no ka pule holoʻokoʻa. No laila, ua hoʻomaka nō hoʻi wau e, e kikokiko i loko o kuʻu kelepona i kēlā me kēia lā, he ʻumi mau mea aʻu e mahalo aku nei kēlā me kēia lā. No laila, ua hoʻomaka wau, hoʻokahi pule, ʻelua pule, ʻekolu pule, ʻaʻole wau i hoʻopau, mau nō kuʻu hana, kuʻu hana ʻana. e hōʻike i kaʻu e mahalo aku nei i kēlā me kēia lā. No laila, heluhelu wau i kekahi mea aʻu i kākau ai, a kapa ʻia kēia ʻo mahalo. No laila, nānā aku wau uh, ma ka Pōʻaono, lā 22, makahiki 2022, a mahalo aku wau i ka hele pū ʻana, i ka hele ʻana me ke kai i ke kahakai o Waimānalo. ʻO ia ka mea mua. Ka mea ʻelua, a mahalo nui aku wau no ka holoi lole ʻana i kēia lā. A ka, ka mea ʻehā, no ke anilā huʻihuʻi. Ka mea ʻelima, no ke kamaʻilio ʻana me Keoni ma ke kelepona. A ma ka ʻeono, ʻAwe, ʻaʻole wau haʻi aku i ka mea ʻeono. A, a, ka ʻehiku, a, mahalo aku wau a, no ka hoʻomaʻemaʻe ʻana i kuʻu hale i kēia lā, he Pōʻaono nō ia. A, ka ʻewalu, mahalo aku wau no nā pōmaikaʻi o ka hale laʻa a me nā ʻōlelo paʻa a ke Akua. Mahalo aku, ka mea ʻeiwa, mahalo aku wau i ke Akua no kēia kiʻi nani o Iesū Kristo e kau ana ma ka paia. A me ka ʻumi, mahalo aku wau i ka Haku no kona hōʻike ʻana mai iaʻu kaʻu e hana aku ai. No laila, ua pōmaikaʻi wau no ka makahiki holoʻokoʻa i ka hahai ʻana i ka ʻōlelo a ka, a ka ʻōlelo a ke kāula. A ʻike nō hoʻi wau i nā Hoʻolohe kākou inā hoʻohāmama iki ko kākou pepeiao, eh? E like me ka ʻōlelo a nā poʻe kūpuna me nā poʻe mākua, ʻAue, kuli, uh, kulikuli ʻoe e Lono, eh? Kuli pepeiao, makapō ʻoe, e wehe kou maka, e wehe kou pepeiao. Inā wehe kākou i ka pepeiao me ka maka i, i ke kāula e, ʻo ka pōmaikaʻi nō ia e loaʻa ana. ʻAe. E hoʻomau kākou. No laila, ma ka hopena o kēia moʻolelo, puka maila nō hoʻi ke, kekahi hōʻailona, ʻo ia hoʻi ke ānuenue. No laila, e noi aku wau iā Leone, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu? Inā ʻaʻole hiki, a pehea e, e, a pōmaikaʻi, e pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia. Hiki iaʻu. A kala mai iaʻu i ka, ka, ua kiko hewa au i ka, ka paukū, he 15 me 16, ʻo kēia ka mokuna ʻeiwa, kala mai iaʻu. Heluhelu wau pōmaikaʻi. Hiki ke lohe iaʻu? E, hiki ke lohe. Okay. Um, a e hoʻomanaʻo iho nō au i kaʻu berita ma waena oʻu a o ʻoukou, me nā mea ʻiʻo e ola ana a pau. ʻAʻole loa e lilo hou ana ka wai i kai a Kahinaliʻi e luku ai i nā mea ʻiʻo a pau. A e kau mai auaneʻi ke ānuenue ma ke ao. A e nānā aku au ia i hoʻomanaʻo iho ai au i ka. Berita mau loa ma waena o ke Akua a ʻo nā mea ola a pau o nā mea ʻiʻo a pau ma luna o ka honua. Mahalo a nui. No laila, eia ka nīnau, he aha ia mea ʻo ke ānuenue? He aha ka manaʻo o kēia mea ʻo ke ānuenue? E ʻoluʻolu e E Leone, e ʻoluʻolu e hoʻomu. Ke ānuenue he hōʻailona. He hōʻailona o ka. Kala mai iaʻu e Kawehi, hiki iā ʻoe ke hoʻomu ke ʻoluʻolu. A mahalo. Ke hoʻomau aku e ʻoluʻolu e Leone e hoʻomau aku. E i ka, um, i ka nīnau he aha ia mea o, um, o ke ānuenue? ʻAe. Um, oh, ʻo ka ʻike he, he hōʻailona nō a na ke Akua i um, no kona hōʻike ʻana iā mākou, ʻaʻole ʻo ia e hana hou um, i kēlā ʻano kēlā ʻano he aha ka huaʻōlelo? ʻAʻole ʻo ia e luku hou eh, i ka honua, i nā mea ʻiʻo o ka honua. Pololei, ʻae. ʻAe, no laila, um, he mea, he mea nani nō. Kala mai, ʻoiai hana wau ma, ma kaʻu hana, kēlā hōʻailona ʻokoʻa, ʻano kēia mau lā, akā he hoʻomanaʻo um, ʻo ke kumuhana mua paha o kēia ʻano hōʻailona, ʻo ia hoʻi ka, ka hoʻomanaʻo ʻana iā mākou, ʻaʻole, aloha nui ʻo ke Akua iā mākou. Um, me kēia hōʻailona, um, e, he aha ka huaʻōlelo, hoʻohiki? E. Aha. Hoʻohiki ʻo ia, he hoʻohiki um, i, i luku hou ʻole. ʻAʻole hiki iaʻu ke noʻonoʻo, kala mai. No laila, ʻo ia wale nō, he mea liʻiliʻi wale nō, akā he mea nui kekahi. Oh, mahalo, mahalo a nui. He manaʻo hou aʻe? Kala mai, me ka wikiwiki. Um, ʻōlelo ʻia ma ka ma kēia moʻolelo, ua kaumaha ʻehaʻeha ʻo ʻo um, Noa i ka ʻike ʻana i ka luku o ka poʻe o ka honua, a iaʻu he hōʻailona kēia iā ia, ʻeā, e, e maikaʻi ana, e maikaʻi ana nō mai kēia mua aku. A i koʻu manaʻo ma kēia mau lā hope nei, a me ʻike ana kākou i nā mea paʻakikī e nānā ai, a akā he hōʻailona kēia ānuenue e maikaʻi ana, e, e noke mau, a e lana ana ko kākou manaʻo i ka nānā ʻana i ke ānuenue e ʻike e mālama ana ke Akua iā kākou i kāna poʻe keiki. A i loko o ka ʻino o ka honua, hiki iā kākou ke holomua, a ʻaʻole pono e hopohopo nui inā hahai kākou i kāna mau kauoha. ʻAe. Oh, mahalo a nui. ʻElua aʻu manaʻo um, no kēia mea ʻo ke ānuenue. I ko ʻolua wehewehe ʻana mai, ua puka mai kekahi manaʻo. A, ʻaʻole puka mai nō hoʻi ke ānuenue me ka wai ʻole. No laila, manaʻo, noʻonoʻo ihola au ʻo ka ua liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi ka waimaka a ke akua, a me ka pā ʻana mai o ke kukuna o ka lā. No laila, ai no ka hoʻomanaʻo ʻana i ke aloha nui, ka ʻehaʻeha, ka ke kaumaha o ke Akua i kāna mau keiki, akā me ka manaʻolana e hōʻike ana i ke aloha nui o ka Haku. E, a ʻo ka manaʻo ʻelua, ʻo ia hoʻi, ʻo kēia ʻāina o Hawaiʻi, he ʻāina o ke ānuenue. ʻAe. Hele ʻoe i ʻō i ʻaneʻi a hiki ke ʻike ʻia ke ānuenue. ʻAʻole like me nā, nā wahi ʻē aʻe o ka honua nei. No laila, pōmaikaʻi kākou. I ka piʻo ʻana mai o ke ānuenue, a inā lohe ʻoe i nā mele like ʻole, ʻo ke ānuenue kou lei aliʻi, nui nā mele me kēia manaʻo o ka ke ānuenue. A no ʻoukou nā wāhine, ʻeā, nā wāhine aliʻi, inā he mana kona, aia nō ke ānuenue e, e hoʻopakele ana, e hoʻomalu ana i kēlā aliʻi wahine. No laila, ʻo ia ka kekahi mea hoihoi. ʻO ka hope loa, e, ʻo kēia ka mea hope loa. Um, he ʻano, ʻo kēia ka hopena o ka, ka haʻawina i kēia lā, akā he, he nani nō kēia manaʻo no ka mea, hoʻopili pū nō hoʻi kēia ānuenue kēia moʻolelo o Noa me kona kupuna kāne kuakahi ʻo ʻEnoka. No laila, e ʻoluʻolu e Keliʻikanoe, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū aʻu i unuhi ai, mai ka ʻōlelo a unuhi o Iosepa Kumika, ʻo ia ka manaʻo ʻeiwa, mokuna ʻeiwa me paukū 21. ʻAe hiki. Aia ke ānuenue ma ka ʻōpua o ke ao, a naʻu nō e nānā aku ia i hoʻomanaʻo mau au i ka pelika paʻa mau loa, aʻu i hoʻohiki ai i kou makuakāne ʻo ʻEnoka. ʻO ia hoʻi, i ka manawa e mālama ana ʻo ke kanaka i kaʻu mau kānāwai a pau, e hiki hou ana ke kūlanakauhale ʻo Ziona i ka honua nei. A, a, kala mai, ʻo ua kūlanakauhale ʻo ʻEnoka lā ka mea aʻu i lawe ai i oʻu nei. Mahalo. No laila, ʻaʻole i pau ka moʻolelo i, i ka wā a Noa, ʻeā. ʻŌlelo ʻia, i ka manawa e mālama ana, i ka manawa e mālama ai ʻo kānaka i kaʻu mau kānāwai a pau, e hiki hou ana ke kūlanakauhale o Ziona, ʻo ia hoʻi ke kūlanakauhale hemolele o Ziona i ka honua nei. No laila, he mea He kūpono nō hoʻi ko kākou mālama ʻana i nā kānāwai a ke Akua, i ka hahai ʻana, i ka lohe ʻana i ka leo o kāna mau poʻe kauā, ʻo ia hoʻi ke kāula, ka pīhopa i loko o ko kākou ʻāpana hale pule, nā pelekikena, nā, nā alakaʻi like ʻole. A pēlā nō hoʻi ka mālama ʻana i ka ʻōlelo a nā mākua i loko o ka home. He mea nui ka lōkahi o kākou i kēia mau lā hope nei. A i ka manawa a kākou e mālama ai i nā kauoha a pau loa a ke Akua, ʻo ia ka manawa e, e hoʻi hou mai ai, e hiki hou mai ai ke kūlanakauhale o Ziona me ko kākou aliʻi, ʻo ia hoʻi, ʻo Iesū Kristo. A hōʻike aku wau iā ʻoukou a pau loa i kuʻu manaʻo, ʻike nō hoʻi wau ʻo Iesū Kristo ka mālamalama ke ānuenue o ko kākou ola. Hōʻola ʻia kākou e kona koko. Na kēia koko e hoʻomaʻemaʻe i ko kākou mau hemahema, hoʻoponopono ko kākou mau hemahema, a hoʻomaʻemaʻe nō hoʻi i ko kākou mau hewa i loko, i loko o kēia ola. A he hemahema kākou a pau loa, a he mea he pono ke puʻu kalahala o Iesū Kristo no kākou a pau. A ʻo kēia kāna, kāna ʻekalasia, ke ola nei, ke alakaʻi ʻia nei e nā poʻe alakaʻi a me nā poʻe ʻaposetolo. A eia kaʻu mau manaʻo e waiho nei i mua o ʻoukou ma ka inoa o kākou, ko kākou aliʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono. Mahalo iā ʻoe i ke komo ʻana mai, ke komo pū ʻana mai e ka wahi. Mahalo iā ʻoukou a pau. ʻAe, mahalo nui e Lono no ka hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina a no kēia lā. Mahalo e Kawehi no ka hāpai ʻana i kou mau manaʻo um, a me nā manaʻo ʻē aʻe i hāpai ʻia. Um, ʻaʻole wau i kaʻanalike i kekahi mea no laila e kaʻanalike wau i kekahi mea liʻiliʻi. Um, ma ka puke ʻo Come Follow Me ma, ma ka hoʻomaka ʻōlelo, uh, ʻōlelo ʻia kekahi manaʻo. Um, pili i ka ʻano ʻē paha o nā moʻolelo i loko o um, nā kauoha kahiko a uh, ʻano ʻē paha no kākou i kēia mau lā, akā i loko o ka moʻolelo ke ʻano o ka ʻōlelo, um, loaʻa nā mea like i hiki ke hoʻohālikelike me ka i loko o ko kākou ola. No laila, um, mahalo nui wau i kēlā mau manaʻo i hāpai ʻia um, uh, no kēia moʻolelo ʻano ʻē, akā um, koʻikoʻi kekahi. Yeah. Um, ʻae. No laila, e, um, na wai ka pule hoʻokuʻu? Oh, ʻae. ʻAnakē Leone. Mahalo. ʻAe, hiki ke lohe iaʻu? Okay, mahalo. E pule kākou. E ke Akua ka Makua mau loa, eia nō mākou ma ka hopena o kēia hālāwai me ka mahalo nui iā ʻoe no kēia wā i hiki ke hui. I hiki ke hui, ʻaʻole mākou uh, me kekahi ma o ke kino, a no laila mahalo nui no kēia ʻano ʻenehana i hiki iā mākou nā poʻe e noho kokoke i kekahi kekahi a nā poʻe e noho mamao a ma ʻō aku kekahi. Um, i ʻano i hui pū mākou i ka wā like. A mahalo no kēia wā i hiki ke hoʻomanaʻo um, iā mākou iho e pili ana i um, ka hoʻohaʻahaʻa ʻana iā mākou iho no ka mihi i ka wā kūpono. E ʻoluʻolu e ke Akua e huikala iā mākou no ko mākou mau hemahema. ʻAʻole mākou hemolele a nui ka nā pilikia, nui nā mea ʻano hoʻohauʻoli iā mākou ma waho o nā mea i aʻo ʻia mai. Akā nō naʻe e ʻoluʻolu e hoʻomanaʻo iā mākou e huli hou a hiki ke huikala, a hiki ke mihi. A e ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e ʻimi i ala maikaʻi no mākou, i ala pono no mākou, a i kou ala a kōkua iā mākou e um, huli iā ʻoe i nā manawa a pau a hoʻomanaʻo iā ʻoe i loko o kā mākou hana a pau. A mahalo nui no nā poʻe i hui pū i kēia ahiahi. Mahalo nui no iā Lono no kona aʻo iā mākou. A mahalo nui no nā poʻe a pau ma kēia hui ʻana a no nā poʻe e nānā ana i kēia um, wikiō kekahi. A mahalo iā ʻoe e ke Akua no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou. ʻO kēia ko mākou pule haʻahaʻa, ko mākou pule aloha iā ʻoe, e waiho ana no ka manawa ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Aloha! Aloha! A hui hou kākou! Aloha! Nā pule maikaʻi, aloha!